He aha ngā painga o Hēkea Parata, te minita hou i ngā take mātauranga? He aha hoki te hua o te mahi tahi a te Rōpū Torangapū Māori ki a Nāhinara? I kō tata ake nei i kōrero tahi ai māua ko te mātanga tōrangapū a Derek Fox. He mahi uaua te mahi o te Minita o te Mātauranga. He maha rātou kua eke ki tēnā tauranga kua whara. Engari kei te mōhio tonu tātou he wahine pakari a Hēkia, he kaki mārō, kāre kore ka whaiwhai haere ia i ōna whakaaro i roto i tēnei mahi hou. Mō te wā tuatahi pea, nē rā Derek, kei ngā tūru o mua rawa o te kāwanatanga ngā wāhine Māori tokorua, arā Paula Bennett rāua ko Hēkia Parata. He mea nui tēnei kia kitea ake tēnei tū āhuatanga? Āe, he mea nui, tino nui, engari tērā pea ko te, te pāti, te Nāhinara, kei te whakaaro noa iho rātou, he Nāhinara wēnei, wēnei wāhine. Tuatahi, he, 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 he Nāhinara rātou, tuarua, tuatoru pea he Māori rāua. Ko Hēkia, engari a Hēkia, e matatau ana a Hēkia ki te reo Māori, i tipu mai i, i tēnā āhuatanga nā tana, nā tana māmā, i, i, i ako i a rātou katoa. i te, i te kōrero Māori, e pūmau ana rātou ki te kōrero Māori. Nā, koinā te rerekētanga o tēnei wahine kua eke ki tēnei taumata. He wahine tino hiahia i te whai ēnei momo, momo uh, taumata, engari kua eke ia ki reira nānei, ā, kei te titiro te iwi. He aha ngā painga ka puta mai? He painga mō te iwi, he painga mō Hēkia noa iho rānei? Te whakaritenga noho tahi hou, tā a Te Rōpū Torangapū Māori ki a Nāhinara. He pai taua whakaritenga hou, he kino rānei taua whakaritenga hou e noho tahi ai rāua i roto i te kāwanatanga? Ko au tētahi whakaaro, me, me uru tonu te, te Pāti Māori ki roto i te kāwanatanga. He aha te take o te haere ki te whare Whare Pāremata ki te kore koe i i eke ki ngā wāhi kei te kōrerohia me pēhea me pēhea te whakahaere o te te whenua. Engari, anei taku tino wero, mena kāre i riro mai i a rātou ētahi tino painga mō te rawakore mō ā tātou tamariki kāre i te puta mai i ngā kura e whai mātauranga ana, ā, mō ngā rātou kāre i te whai mahi, ki te kore ēnā rawa e puta mai ki te iwi Māori, ko hemo te Pāti Māori. Ki au nei, koinei tō rātou wāhanga whakamutunga i roto i te Pāremata. Ki te kore tutuki ētahi o aua mea, te nuinga pea o ēnā mea, e kore te iwi Māori e pōti mō rātou ā muri atu. Ū, whakatau nui tēnā, Derek. Hei roto i te wā pea kite ake ai tātou i te tūturutanga o tēnā whakatau āu. Kua whakamanatia te noho mai a Pita Sharples rāua ko Tariana Turia hei kaiārahi i te Rōpū Torangapū Māori mō ngā tau e toru e tū mai nei. Tika tērā whakatau kia noho tonu mai rāua hei kaiārahi, ka mahue rānei te tuku i te kaiārahitanga o te rōpū ki Te Ururoa Flavell? Ki te kore rātou i tuku atu ki a ia i, i, i mua i te mutunga o tēnei ā, wāhanga toru tau, he aha te kiko o tēnā? Ko Kōti kē rāua i te kōrero kāre rāua i te tū anō i te tau 14. Nō reira, kei te, kei te whakanui noa iho rātou, kei te whakamana noa iho rāua i a rāua i tēnei kaupapa. Pai kē atu, kia tukuna atu, kia kitea mēnā ka taea e Te Ururoa i te, i te ārahi i tēnei rōpū ki te, ki te ao hou, tātou katoa ki roto i te ao hou. Mēnā ka titiro koe ki ngā pōti i riro i te rōpū Māori, paku noa iho nei te nuinga o, o ngā pōti i runga i a rātou i riro i a Mana. Nā, he aha te take o tēnā? Ko te take ko tēnei, Te nui o tātou kei te rutua i te kore mahi, kei te noho i te pōharatanga, ā, kāre i te whai moni ki te haere ki te tākuta, ā, kei te, kāre i te, kāre i te whai mātauranga i te hopu i ngā mahi pai, ā, kei te noho noho rātou i runga i te penihana. Ā, koinā te take, kei te hōhā ēnā tāngata, koinā te take e pōti ana rātou mō Hone Harawira. Derek Fox tērā e te iwi mātanga tōrangapū. Ka pai hoki wana kōrero.